sampai jurang. Woi. Hati-hati di jalan, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Dunsana besar mania semua? Jumpa lagi di channel Besar Si Tinjelawi Dunsana. Nah, pagi ini Mimin sudah berada di Kota Padang Panjang, tepatnya di Terminal Bus Busur. Nah, kita akan coba hunting keberangkatan bus tujuan Jabodetabek dan Bandung. Nah, seperti apa videonya? Let's go. Nah, kita akan coba lihat keberangkatan bus Palala pagi ini. Nah, inilah para penumpang Palala yang akan berangkat menuju Jabodetabek. Hari ini yang masuk pagi ini star pertama Palala E03 dengan gelar Duta Budaya. Berangkatan tanggal 24 Mei 2022. Hari ini jam 9.15. Ini terminal Busur Padang Panjang. Nah, ini Palala trip pertama yang masuk terminal pagi ini. Masuk jam 9.28 ANS Royal Class seat 28. Mantap, fenomenal. Nopin 35. Nah, ini penumpang dari ANS Royal Class. Luar biasa ramai. Nah, ini dia ANS Royal Class dengan gelar Fenomena. Ramai para Dunsana kita yang akan berangkat menuju Jabodetabek. Masuk ALS. Masuk jam 9.30 NPM V77 Sultan Class. Mantap, Jetbus 3 Adi Putro 1626. Pagi ini sudah ramai Dunsana. Nah, ini ada Palala, NPM Sultan Class dan ANS Royal Class. Mulai ramai terminal Busur pagi ini. Mantap. Udah mulai ramai yang masuk. Nah, nanti juga ada bus-bus lainnya yang akan menyusul masuk ke terminal Busur ini. Jam setengah 10 Palala meninggalkan terminal Busur, berangkat menuju Jabodetabek. Hati di perjalanan, semoga selamat sampai tujuan. Mantap. Sultan Class V77 jam 9.45 keluar dari terminal Busur Padang Panjang. Selanjutnya tujuan Solo untuk keberangkatan selanjutnya di Terminal Baris Solo. Trip selanjutnya berangkat ANS jam 9.46 tujuan Padang, Jabodetabek dan Bandung. Bang, hati-hati di jalan, Bang. Masuk langsung MPM V66 Tuan Muda. Wis, mantap. Biasanya ini Star Padang, sekarang Star Payakumbuh. Ini udah lama kita nggak ketemu Tuan Muda dengan telolet Basuri. Wis, mantap. Nah, sudah ada penumpang berapa orang dari Payakumbuh.
masuk ALS eksekutif bang. Jam 10 pas masuk Gumarang Jaya dari Star Bukit Tinggi, mantap, dengan gelar Dubai. Jam 10:05 masuk NPM V50 Lansek Mani tujuan Jabodetabek. Nah, bus ketiga yang masuk terminal Busur pagi ini, mantap. Palala E02 baru masuk jam 10:05. Baru masuk Palala E02 Nopati. Mantap. Jam 10:10 langsung berangkat NPM V66 Tuan Muda. Bang, teloles deh bang. Wey. Belum sampai kok. Siap lah. Sudah yang tadi malam jam berapa sampai? Tadi malam patang di Solo jam 3. 3 pagi. Jam 3 siang. Oh lah, 3 siang. Sampai 3 pagi. Belajar kata-kata. Ajar kata-kata lu. Kau lah kapai ya. Ya mantap. Siap-siapan lu. Yang menyangkut Daruli lah. Iya. Pasti itu mah pasti. Tadi start dari mana payah buah? Dua-duanya. Ya. Nah, ini di repair Palala Senopati Bang Ruli. Pingin lu aja maaf. Masuk akan berangkat Palala E02 Senopati. Kata-kata bang. Nyanyi Honda. Dorado Daruli date Palala. Mantap. Hati di jalan bang. Hati-hati di jalan. Palala E02 Palala Senopati. Baru masuk jam 10:11, udah lewat 11 menit. Kita ketemu Bang. Lumayan. Siap sih bang. Mantap deh. Inyo pa jauh dah. Hati di jalan bang.